Bername Warê Ma êro Çewlîg de qezayê Kanîreş dewê Şorika Jor de yê. Ma hameyê na dewe, ma go eyro bibin meymanê ena dewe, ma go dewe de bigeyrên, dê eno wext de kar gurevî îne çi yo, se kenê, cuyayîşê jîne senî vêrenê, ma pîya bi meymanê ena dewe. Verî wexta ma kewtî dewe, dekewtişê dewe de ma etîya dî ku merdimê ku etîya cuwenê hamey pezê xwu ardê etîya, pez doşenê, bêrî kenê. Ma waşt ma verî şin verê îne, ma banin karê îne senî vêreno, ma îne bişinasin û badê coyî ma şin mîyan dewe de bigeyrê. Ka kerem kerê, eyro ma pîya benê meymanê dewa Şorika Jor. Usar dîyen awkê saxer wişena dilo dilo. Kêneka ver derî pila suşena dilo dilo. De mi ra vaj ti xwêr kum ra hes kena dilo dilo. Hes kena dilo dilo, hes kena wax dilo dilo. Feqîrî Çolîg mi vîra nêşina dilo dilo, nêşina dilo dilo, nêşina. Dayê merheba. Merheba, çi ti xêr ama, çima ser serî ser ama. Sax bi, çim weş bi. Namê to çi yo? Namê mi Türkan a. Türkan. Da Türkan, durum senên o, ti se kena? Wele durum senên o dakilam. Durumê ma ne hal şima, ma vera şima o. Ma şoyme bere, ma mal doşênme, ma şit bême, çê de keyn parzun, keyn pendîr, erzey makine. Verde ma dêne manta, suçî, nika jî ma ker pendîr, pendîra xo rê toraq tulix dayn ma rê. We xo rê ki vajê ki bîzya ma mas çî dayn ma rê zimistanî rê. We xo rê ki vaj 150 pesa ma pîl esta, 100 pesa ma verêkê xo estê. Ma 50 da, 60 menda verêkî. We xo ma bona virazê. Çiqa da verêkî? Ma verêkî mîlalê ma da. Verê bêr qenter mîlalê bî. Ha, 100 kîlo eşt. 100 kîlo eşt dakila mi. Hona ma verekanê ma 60 verek ay daynîme. Hona ma malê bîcî daynîme. Bona virazên. Bes ta mana nê wele distê pe mîlalê ma exzar bona de şono. We xo rê ki vaj, domanê ma jî hîrê tenê, çar tenê Îzmit der ê, çar layikî estê. Çi çîyê Îzmit cayê? Îşte xo rê xevetînê, îş kenê, ana yok de dersane de xevetînê. We xo rê vaj, di çênekî, di çêneka jî de mêrdekî o, jû nayta ra nawa, jû jî boşanmış bîya. To keyney dey dewe, to lacî rê şawitî, ya? Ya, ya, mi lacî roştê çênî dê de. We xo rê ki vajî, wele ma malî vaş, misrefê ma zaf o, ma tam ser 100 pes roşenîme, ma dam keyme genelîgê malî. We xo rê ki vajî, wele ma. Çî kar şima rê nêmaneno? Nê, nê, wele kar ma rê nêmaneno dakila mi. We xo rê ki vajî verde makînî çîmî hêşt ma nifistî pê desta dest kin şutêne. We xo ne makînî bî, ne hewl bî, axo zere de çîm bîye, ma xo rê axo ontêne. Ma vinetê vatê domanê axo zaf kenê xo ra ma nişkîme bocime. Ya, ya. Aw şima antê, mila antê? Ya, ma aw helba ontêne. Nika aw zere der ê, nika makînî estê, nika îş bîyo rehet, hermê doşê ma jî kewtê ma ver. Hermê doşê ma dejenê. Ê ma ho, axayê ma ho 20-30 serra ke bêl fitiqî emeliyat bîyo, pê çuya cêreno. Wele ez hem karê carmêda kena, hem ê cîna kena. Wella helal bo to rê. Ya wele serra jê mi heşt berdî vaş kulî pîşte berdêne danga mal verdêne zimistanî. Maşallah, Heq quwet bido. Ya wele dakila ma verda raya rojê şîyêne bere. Berê ma dûr ma nîştêne hera ra riştikê xo kulî hera sera riştêne. Ma serrê xalîyê viraştê, serrê cacimê viraştêne. Ti xalîyêk to viraştê estê kê de? Ya, wele kulî estê. Estê? Ponc şeş tenî estê, cacimî estê, ponc şeş cacimî estê. Yanî ma şan de pirç verê çilvêlerde cêran çin bî, ma lembo nêne ro şan de pirç vardêne. Ma şodir vardêne. Ma pirç kulî şutêne, xo cana kê nika jî pirç bedava o, hande ke birnenê vanê vilê ma ra vêjo. Ma qender bi gincîya nispeta jî ma şutêne. Ma nika jî vay ma xo rê çiqa her bî ma canê xo giret. Ma nika jî ma hîn vayim dakila mi. Ama o çax weş bi reynê, ne? Wela to henî ma mal se birnêne ma vatê ma rew bûş bi karê xo arêyîme. Ma vatê ma pirç xelesta gincî mendê. Ma gincî şitêne, kula ginca tew giran bî. Nika jî ma birneyme, pêşme anîme, tewr anîya bere henêno ke pirç perr o. Kes nêceno, bê bîyo qîmet o. Şima roşenî peşmî? Ma roşenîme, roşenîme yanî uciz yanî, hondik vilê xo ra vejeyîme. A wele dakila xo ra vaj, a wele henêno mi qedaya to. De vaj ez to rê vaj. Wala ti vace, ma rê behsê verî bike, ê verînan bike, eyro ti çi ferqî vînena tede? Wele ewro îş nika rehet o. Nika hema rehet o, yanî unca cefa mi esta. Çi pîya carmêdî pîya sanki zerre ra çî mi cefa sanî esta. Nika ke şitene makîno, ana yew xa ceyranlî esta, makîne şitî ceyranlî esto. Yanî ma toraq moraq keyme dan ma rê, keyme posta, oncîya posta ra keyme qindika. Qindika ra keyme verde buzdolabî ay hewkî çin bî, nika ê jî estê. Verî se kerdê, senî dertêne? Wele verî ano ma çî buzdolabî çî çin bî, ma roja ke ame roja bîn dormê quşana helalî kewtêne ci wele. Goşt ma se ew kerd, kerê huşk verde. Kerê ver tî, kerê huşk ma vatê, kêrm kone ci. Nika îno, nika hîrê buzdolabî, wele jû jû nîyo hîrê tenê. Ma keyme buzdolabî ez kena serre borî, çîyê nêben. Ma vayme nika vayme verde nêz ma se kerdêne. Ha ron sere waxt weyme, toraq sere waxt weyme, çîyê nêbeno. Verî vanê qatix çî kerdî binê ardî. Ya, ya. Verde wele ana har kit ke binê hardî. Ma şîyêne qere qoçana, îca germ bî, buzdolabî çî ma har kintêne ke binê hardî, hîn honik bî ki. Ma kerd binê hardî wele dakila mi. Eyro buzdolabî derin dondurucu çî vecî. Ya, ya, dendir hem o esto, di tenê bînî estê, wele nika ya hîrê tenê, jû nîyo hîrê tenê dakila mi. Şima nêşonê ware ne? Verde ma şîyêne wara. Verde şîyêne wara, na 30 serra jû layikê mi wara de bî, ho 20, 25 ser, 20, yew kî hona ma nêşî wara ra tepîya. Warê tereke, halbuk warê rind bî. Çî rê nêşîne? Ma nika verde dindî, nika pîyayî verde jû çê de dîrê tenî bî şîyêne. Nika her çê de jû esto, çî esto, nêşon. Halbuk warê rehet ê. Ka malê xo se kenî, benî ça? Wele malê ma dormê de zaf o, me, çerê ma zaf o, me, şeş birrî ma o, şeş birrî verê ken dest de birrî. Yanî me ewk zaf o, mere zaf o, çi zaf, malê ma tede îdare keno, ma waraj nika dayme bêrtîya. Danê bêrtîya pera cênê. Wele danê bêrtîya pera cênê dakila mi. Wele peyêrtî pey muxtar cênê, muxtar xo rê wenê. Ya, wele Çirê muxtarî wenê, meverdê. Ya, wele muxtar cênê wenê dakila mi. Wele ware ware de, jû muxtar cênê xo rê wenê wele. Ay, biz qaytê ci kerê ya. Wele ay kerê dakila mi. Ay. Vacî muxtar ra wa perê ma bido. Ma îşte ma heq vey biker, heq ker helal, helal nêker ma. Ma se kim? Wele heq gerekî helal nêkero. Çimkî pe jû peyê nîyê de kulînî. Jû peya bor kam beno bibo, wele ci ra helal nêbeno. Öyle. Nika ti şit û çî peynîr şima danê mandira? Mandira da? Ma aşmê ma da mandira. Ma îca ra peynîr dilim kerd ci, na ra ma tuluq peynîr top keyme. Ya, ma nika jî tuluq jû posteyê kew pirr o, bî çualê ma na pirr o. Şima xo rê roşenê? Ya, nê wele ma zêde bi roşeyme, ma domanê ma, vistewrê ma. Yanî şima nêdanê çî mandira û çî, şima xo rê roşenê? Ê dîdî ma o peynîro ke ma mal do tire, ma kerdêne amên, verdêne çual, o dêne mandira. O ke mandira aşmê ma da mandira, ke mandira xelesîya na ra peynîr dilî ma top kerd. Mendîr peynîr na ra tuluq peynîr kêm tol, daym mordevanê xo, daym domananê xo. Eke zêde bo ma roşeynîme. Muşterî estê ano? O, hîn zaf ê ke. Ma ra hîn zaf wazenê, Varto ra wazenê, Îzmit ra wazenê, Îstanbul ra, yanî şehra ra, dê ra, her ca ra. Yanî ke ma biroşîme belkî 20 qindik nêvejîno. Yanî ya, çimkî nêmaneno, çin o. Her, ya, biz ki rot, her kes goranê xo xo rê dan peyanê xo. Zaf giran roşena ya nê? Çiqa roşena pendîr? Pendîr? Nê were yanî ke ez biroşî yanî ponc şeş qintika roşena, şeş roşena, hot roşena. Wele ez pera xo nêdana mêrikî wele. Ez pera Se kena? Wele ez pera xo xo rê dana rê dakil nêdana ci. Ti se kena? Wele ez xo rê tobek ez vana ez xo rê pê bîlazga, pê zerna bî. Ka to çî gir, ka bîlezîk? Tobe rê kena mesrefê çeyî. Verde ma vilê xo mêrik ver kere çewt, ma vanîya çêrçî amêne. Ma vatê ma rê taske lazim a, koçike lazim a, delmike lazim a. Gurotêne. Xizir bo ma cênenê vera nêdênê ma. Nêdênê ma. Anika ke ma toraq maraqa roşeyîm, wele ma nêday mêrka. Baş kenê. Mi ra wazenê, ez vana wexto ke mi vilê xo to ver kerê çewt, to nêdênê mi ewro nêno mi vîrî, ewro jî ez nêdala. Wele çayca ma pera na ra mêrka çîna. Wele ma nêdayîm ci dakila mi. Xo rê toraq moraq roşeyîme, xo rê ma cêmî. Ma rê ci lazim benê. Rey lazim benê, çi benê. Anika jî mi hayê xo rê mi 2 milyar, 3 milyar xo ke dê arê, bona hay virazenê, wele ma ez pê bîlazga bî. Anika jî ez xo rê dana misrefê, çî pê çî bono mona rê cêna. Ya, ya. To bilezik. Keyî rê cêna. He, to bilezik nêviraşto? Wele bilezik dakila mi destê mi zernê mi bî mi da layikê xo, pê bona girêtî. Xo dest de nika di bilezikê mi estê, ponc çêregê mi estê, jû zernê min o pîl esto, di ştî goşarê mi estê dakila mi rê dîndî o. Ey, bes o, bes. Ya, dî bes o wele. A, wele to ra nêva, dest zernê xo day layikî, zernê pîlî. Day Heq razî bo, ma spas kenê, sağ ol. Çima se, şima çima se, serî ser amê, lewna çimanê şima ra, Heq îşê şima raşt biyaro, şima kotî Heq şima jî raşt biyaro. Sağ ol, spas kenê, xatir be. Oxir bo. Merhaba to rê. Merhaba. Senîn a? Rind a, Heq razî bo. Ti senîn a? Sağ ol, bê baş a, rind a. Namê to çi yo? Cemîla. Cemîla. Ti ça ra yena? Ez bere ra yena. Ti şiya berî? He. Malê to çi esto? 50 pes mi esto. 50 pes. He. To şit çiqa vet? El bi nîm. El bi nîm. He. Çirê ende tay? He? Tay nîyo? He, ti şenik o ma sek. Şenik o. Çirê? Ma sek, çê ra zaf ê. He. Ti çi virazena? Toraq. Toraq. He. Eyro toraq virazena? He, eyro toraq virazena. He. Mesela her roj ti başka çî virazena ya her roj aynı? Toraq. Her roj toraq. Pendir çî nêvirazena? Pendir qedinê. Qedîya. He. To zaf derd we? Zaf dard. Ha. Ti roşena ya xo rê kêrê? Nê, nê, piyayê ma zaf ê. Ha. Ti roşena îne rê? Îstanbul ra. Îstanbul. He, he. Tabî Îstanbul rehet nişenê ro, peynîr te etîya ra rişnê mi cira ya. Sekê Kam esto Îstanbul de? Vistewrê mi estê, çênê estê. Ti nêvana ez ezîyet vînena, ez şima rê reşana, şima nînê? Yardim kenî. Yenê? He, yardim kenî. Baş o. He. Wexta bêrê hetê to baş o. Ênê hetê ma, ma rê yardim kenê. Domana, doma wanenê, peran domana rişnenê. Ha, rind ma. Ano şima kenê? Ya, oy ma rişnê, mi qatix rişnê. Ti çi rê nêbî espar? Mi ez wele tay kîlolî ez van fiyatê şor. Ey, ey way ma pêro hameyê bî espar, ti tenê nêbî. Nê, nê, ez tay kîlolî ya fiyatê şorî. Astora çin yo? Nê, astor çin e, her. Her o, he. Ha. Şima heran gênê? Ma danişan jî yenîme. Se kenê? Danişan jî ma yenîme, didan yenîme bere. He. He. Astorey estê şima? Astorê ma çin o. Çira? Nê, dê de estê, çê ma çin. He. To bibe astora ti rehet bîne espar, ne? Nê, nê, wele astor jî henêno her jî. Nê ya, ende ti kîlolî nîya ya. Ya, kîlolî ya, kîlolî. Nê, nê. Temaşevan ma delalê, gêrey şima mîyan dewe domen o, ma hamey, wexta ma dekewtişê dewe de ma dadîya xo îne dî, ma dî ku merdimê etîyê, şarê etîyê, dewicê etîyê hamey şîyê bêrî kenê. Ma êdî û ewca ra ma tay di hîrê kesan dir ma qisey kerd. Badê ê ra îne ku şitê xo ard, hamey verê kîyan henî penîr û çî virazenê. Ma waşt ma îne etîyay ke verê karê îne de bancin. Nika yo di dadîya ma verê ma de, dê ma îne bişinasin û ma banin karê îne seyîn vêreno. Merheba to rê dayê. Merheba, şima xêr amê, çima ser amê. Sax be, çim weş be. Ma to bişnasin, namê to çi? Wele namê mi Milkan a. Milkiya. He? Şima se kenê, durum senîn o? Wele ma mal doşênme, pendir, toraq, çi enî de uğraşmış bême, non pojême, pali, îşte şuane estê. Îşte şoyme bereyênme, yemek kêm hazir, kinca minca makine erzêm ci, îşê ma enên o. Heta şan şima şuxulîyenê? Ya wele hen şan şodir urzêm ra hen saat 10 de yemek kêm hazir, kar kul dayme arê şoyme bere. Bere ra ême şit mi erzêm makine, rêna yemek wême, qab qacaxa şuyme. 2 saat manêm, rêna şoyme bere şanî saat 4:30 de. Şoyme ême rêna mal doşênme, rêna ênme non pojênme. Kar dayme arê nuşême ro wele îndî o. Ti çi virazena roc, penîr çi virazena? Wele ma toraq îşte şit kêm, amên kêm parzin, kêm tuliq pendir. Tuliq penîr virazena. Roşenê? Wele zêde bi ma roşême, dayme pîyanê xo yê cêrî. Zêde bi roşême bîn. Kîlo tuliq 25 dayme, kîlo ron 30. Îşte ma karê nênî de uğraşmış bîm. Şima nêdanê mandira çî ne? Usar aşmi day mandira. He, usar aşmi day mandira, kîlo 5 mîlyon ra dayme. Day mandira, kîlo ucuz o yanî. Çî kar nêvecîno tera? Kar nêvecîna. Îlacanê mal de, heqê şuana, heqê berxana derken ma rê ta nêmaneno. Şima nêşinê ware? Wele nika verde şînê, nawo 20-30 serra nêşonê ware. Çi rê? Nêşonê, kes nika derde çin o, her kes pîyayê de pîyayê nîşkînê şorê. Etîya dewe de zahmet nîyo pez weykerdiş? Zahmet o wele, derde zahmet o, zaf masraf beno. Masraf beno, cew, tona cên 700, 800 ra, tona simêr 700, 800 ra. Şuanê palî, ma ci ra nêvejênme. Ma vayme biroşê, nêroşenê, ma cayê bona, he? Şima îdarê xo bi pez vînenê? He, ma îdarê xo mal vînenîme, ya gelir çin o, çî çin o, ta xebat mebat çin o. Şima bostan çî nênanê ro? Ma baxçe yê xo rê şenik min çey rê ramênme. Hêga mêga nika nêramênme. Nika zaf, îşte masraf zaf o, heqê bide tirpancîya, bide bîçer, bide derken ci ra nêvejîno. Tenê mal esto ya. Ma jî emser da ser şoyme Diyarbekir Sêreke. Îja dayîna masraf şenik o zeyta, îta zaf, şeş aşm ma vara derme. Şeş aşmî şinê? Çi wext ra şinê ênî? Ma payîza ortêne de şoynme, usar nîsanê qut bî ênme. Dewe de şima zaf dûrî benê malî ya nê? Malê ma en dûr nîyo, ayjar o. Usar ana cor doşênme. Corê mezela mêrkî çîn benê merga. Şonê merga de çîne, doşênme ênme. Ti rocê to wekû bîn senî vêreno? Wele îşte în îş kar de ne şoyme cayê ne, în îş û kar de uğraşmış bîme eşa. Nêşina cayêk? Nêşoyme cayê. Ayn çar ser de rê, rê tu erzen şerê ra aşmê. O îş nêverdarê. Çi rê nêverdenê? Vanê kes çê de çin o. Ti ditiş ti vînena, he? He, îş ez vînena. Kar, non, yemek. Mal ti doşena? Mal, kar, yemek ez vînena çuyenîn. Xismet azet ez a. Kes çin o, çênî şonê wanenê. Kes çin o, min û ana vistîya mi manême. Haq quwet bido to. Ya, wele ma se kî geyik îşî dej nîyanên zor o. Verde milet xalî viraştê, çî viraştê, nika kes nêvirazeno. Çî nêvirazenê ka? Tenê mal o. Ma verde xalî malî viraştê, nika kes nêvirazeno. Her çî bîyo zor. Etîya cey şima çî penîr çî viraştî? Îta ma amnanî qatix dayê ma rê, zimistanî mal kêm ci. He, zimistanî mal kêm ci. Amnanî etîya virazenê? He, îta virazêm, îta honik dîya, îta top kenê. He. Tamam, sax bî, spas kenê. Wala sağ ol, teşekkür kena. Heq şima razî bo. Apo, merheba to rê. Merheba. Senîn ê, baş ê? Wele rind a, sağ ol. Tu senên a? Baş a, rind a, weş o. Namê to çi yo? Namê mi Zeynel o. Zeynel. Apo Zeynel, namê ena dewe çi wo, ena dewe çi kes a, kam esto tede? Ma rê behsê dewe bike. Her de çend qebilê estî. Pîcana estî, Beka estî, Baloçka estî, Dewrêşa estî, Neba estî. Zey eşîretan, ne? Ya. Başka hênî yo. Namê xo çi wa? Namê xo, namê dewe. Namê de Şorike ha. Şorike, mesele Şorike ça ra yena? Şorike îşte zamanda kî asê, Şorike dewa Şore bî, ha, Şorike vato. Awê xo ra yanî. Aw. Awe ra, seba awe ra Şorike. Aw ça ra yena? Awe ana ko ra yena, de ana de dewe ra vejîna. Awe Şora îşte. A, aw Şora û namê dewe kerda Şorika, ha? Ke Şorike. Baş o. Ti se kenê? Wele ma rind me. Karê to? Karê mi, ma xo rê kar de menî şome, şome vereka ver, şome malî ver, çi zana, tirpanî çînenîme. Nika ma hêgayî terk kerdî. Çi rê hêga terk kerdî? Ma gayê ma rotî, motor fîyatî ma nîşkîya. Ha, yanî makîne pere giran o, he? Pere giran o ma. Ê, nika çi kar vînenê? Eka, eno wext de. Ana wext de sade ma vaşê xo çînenîme. Mal kenîme weş. A, ma simerê xo naw ma kewci, ma şoyme Soreke, malê xo beme Soreke. Kîngê şinê, çi wext şinê? Ma payîz şoyme. Payîz şoyme. Aşmê payîz mend ma şoyme. Nika tedarekê ê vînenê? E, ma tedarek dûyo îşte ma. Simer top kerdo, tamam o? Top kerdo, ona kêm o ma hernenme. Ha. Ha. Kemî maneno, e? E, e. Ê, baş. Ti torban ti kenê de? Ma kew torba ma heq da wele ma. Ha, şima danê joyî ê yenê, e? Şorika cêr ma rê ke pir, ma pere da. Çirê şima tenê nêşkenê? Ma nêşkenîme. Ma eynî yaşê ma şîyo ma nêşkenî. Ê, baş o, Heq quwet bido. Ma se ke, wele quwet bido rind o ama. Nêdano. Nêdano, eynî yaş şîyo, yaş teze qewet kota dano. O go bido, bido. Quwet nêbo ma pay nêvindenê, nêşkenê. Ê, ma wele, tabî, tabî. Ê, sax bî, weş û war bî. Sağ ol, ti jî weş bî. Sax bî, Heq razî bo, xatirê to. Oxir bo çima ser. Merheba. Merhaba. Senîn ê, baş ê? Wele baş, sağ ol. Senîn, keyfê to, durum? Baş o, weş o, rind o. Namê to çi, ma to bişnasî? Namê mi Xakî yo. Laj Zeynel ya. E, lajê wê. E. Şima se kenê etîya? Wele ma îta se kenî, ma ta reşberî kenîme. Ma xo rê vaşa çînenîme. Verde hêgayî çîndî, ma hêgayî terk ê, nika sade vaş o. Nika kuy bîçer çîneno, ve vêr tirpancî çînî. Ma çîn dayîm gezer, ayîm keyn simer, ayîm ta, pera dayîm keyn pir. Reyna ma bar keyn bên Sêreke. Ma malê xo bên ja keyn weyna di serî yo. Ya ne, dewe de ma çî dî hem şima kar vînenê, hem şima bi peran kar danê viraştişî. Çî rê? Kes ma çîn o coka ro. Di pîya jî şine, pîyê mi yaşlî yo. Yanî kar giran o, evet. He, kar giran o, hetê ra mal o, hetê ra şuan o, çi zana, verê kî. Mal birnayena, kulî ma pera zaf zêde. Dewe pêro îdarê xo bi mal vînena? Kulî mal o, sade mal o, dewar çin o. Kulî mal o, îdarê de köyle mal o. Çi wext ra simer top kenê? Simer ano bîyê hefteyê ro. Eno wext de henî? E, vaş çi? Vaş o 9-10 roj o zêde qedîyo. Çînit o. Ma ke simer ar kem lo de. Wele îdarê ma. Ma eyna ano etya vindarnenê, etya ma. Eta maneno, eçî ki ta dewe de vindir, ta nanî peyser, zimistan danî mal. Eçî ki şo cay, simer xo cênî şonî. Ey tebera maneno, varan, çî. Ser dî laylon kenî. Varan derzen se, çî pê nêbeno. Ti tenê enê karî vînenê, wekû bîn çî nêkenê? Wele nika no karê ma qedîya, şuane ca verda, ma nara şîyo mal ver. Ha, şuane çî rê verda? Wek ca verda, mecbur ma şîyo mal nara. Şima heq nêda? Heq dayî, çar aşmî bî tamam, nara şî köylü xo xo şonî ver. Yanî çar aşmî biqedîyo, henî şino, he? Heq zî beno tamam, her kes şoro malê xo. Şima şuane çiqa danê? Wele 3 milyar sestî. Aşme? E, wele. Zaf nîyo? Wele şew roj şono ver, zaf şenik. Apo merhaba to rê. Merhaba, şima ser, şima ser amî. Keyfê şima hol o? Sax be, çim weş be. Hol o, çok şükür îdare. Namê to çi apo? Namê mi Mîrbeg o, Mîrbeg Yigit o. Mîrbeg. He. Ti begleran ra yenê? Wele de mîr beya de, wele rojê şiya vîzît esker va ti mîr beya ya va ti beya, mi va ez beg a ya. A wele heynî. Yanî begtî esta, axatî esta yanî? Ya wele ne begtî lê ma de esta, ne axatî esta. Kes axa maxa dîlemîş nêkeno. Çi axatî nêdî? Çirê namê to Mîrbeg no pa? Ya wele de hey no pa, ez zana Mîr Bey a. Ya to ra hes kerdo vato mîr e? E, ma wele belkî hes kerdo verde ma ya. O ti bî henî mîr e? Mîrbeg. Mîr Bey. Baş. Ti se kena apo, çi gure vînenê? Wele gure çik o, ma çiftçilik kenme, hayvancılıkla uğraşmış benme, verde ma gaw erebê ma qulamiş kerdêne, motor çin bî, ma cite ramtêne. Verde ma ga ramtêne, nonî zaf bî, simerî zaf bî, kewtnê motora, motor dönüm nêzo bîyo çi, ma biramî ma zerar kenme yanî, ma ci ra zerar kenme. Ma ona göre tewr ma hêgay mêgay kul terk kerdê. Hêgay çinî yê? Hêgay çinî, çinî. Hêgay zaf î, motor bîyê ba, ma nîşkin qulamiş kî ma. Mesela, sawirme bîyo ba, bîçer ma danî piro saeta bîçer saetî saet 100, 110, 120 ma ra cênî. Ma ci ra nêvejên ma. Giran o, e? Giran o ma. Ewle heynî. Na dewe kam a, çi kes a? Dewe, behsê dewe bike ma rê. Wele na de Şorga Cor ci ra vanê. Verde Dêsim ra amê, nêzo her ca ra amê, her ju cayê ra amê, nika Şorga Cor vena, verde Qenterqa vatê, Tuzluca, Tuzluca. Nika jî name degîş kerdo, Tuzluca verde Şorga Cor ya, nika kera Tuzluca. Şorga Cor. Ve Şorga Cêrî abiya, Şorga Cor tabiya. Di mehley. Nê, nê, de cêrêne Şorga Cêrî ya, îta na cor vatêne. Ha. Şima Dersim ra hameye? Wele Dêsim ra amê, kalkanê ma ê ca ra amê. Wekû bîn kotî ra hamey? Wele tay her ca ra amê, her ju ca ra amo, Dêsim mêsim ra amê. Yanî o wext ra goç bî hamey? Wextê kalkanê ma, ma nêzanim her ju ca ra amo ma. Wele eynî. Rojê to senî vêreno dewe de? Ya wele rojê ma dest topala çogane cêrena, cênike hetan şan firşe oncena mi. Çî rê? Ana cênik a, ma hetan şan firşe oncena mi, vana ti nêxebetîna. Ya ez raporlu eşkena bixebetî? Nê, vaciya nêşkena. E ya, ti mayîşê mi cêna wena, ez wena vey nêkena, ti ew kena, he? Ya wele heynî. Kar esto ti nêkenê? Ya wele kar esto, ez nêşkena, ez emeliyatîya, ez hîrê ca de pilate qorê mi der o, ez bêl fitqe de emeliyatîya, nêşkena bixebetîya. Kam kar vîneno? Wele ay doman momanê ma vênenê, cuyê ma kewto hepis. Na 30, 40, 50 roje esta gireto zerre. Heq qaydê ci be. Razî bo. Wele eynî. Verî dewe seyîn bî, eyro seyîn a, ti çi ferqî tede vînenê? Ya wele verde dewî, onca yaşlî maşlî verî, onca rind zê nika. Nika tayê da demcîne kenê, yanî ponc qurşî xo nêkenê. Yanî çiqa şorê biwanê, honday jî gêrî şonê yanî. Çî fam nêkenê yanî, miletî vêr rind bi zê nikay. Birlîgê miletî vêr bî, çî bînî, pîya şîyênî, nê nikay nênê, çûyê nê nêkenî. Yanî verî qelebalix bi, çî bî, nika? Verde qerebelix bi, na dema verde zaf qerebelix. Kulî şî yurt dışı, şî şehra, şî her ca. Ewlê hênî. Ma maya xo dir wexta roportaj kerd, va vengê axayê ma zaf weş o. Va veng weş o, ma va ma yo kelamêk bigê. Ya ez dengbêjî nîya, yanî xo rê, xo de hên vana, to zana, wele hênê na. De ka ma kerê vace, yo heb vace. Vanê kora, vare vara, vare vara. Dayê dîrê vanê kora, vare vara, vare vara. Lolo ra berxam qapat kerda, qapat kerda. Lelê çimê mi jî lo ra ra pera, lo ra ra pera. Lolo to vaxezê, lo em vaxezê, lo em vaxezê. Dayê dînê xezika îcav yenê, berxa xo rê sîper bîyenê, sîper bîyenê. Varo tozike miradênê, miradênê. Sirotê berxam nêcemedîyenê, nêcemedîyenê. Temaşevan ma delal, geyrayîşê ma mîyan dew domeno, ma yo verê kêk ro vertî yo kokuma ma etya bî. Ma waşt ma ya bişinasin, dê vanin rocê aye seyîn derbas beno. Merheba to rê. To merheba, çima ser, Heq razî bo, şima xêr amê, çima selamê, Heq talib şima nêdo, şima weş bî, war bî. Wey sax bê, spas, ti ke weş û war bê, Heq to razî bo. Namê to çi wo? Namê mi Îpek a. Îpek. Maya Îpek, ti se kena, roj to senî vêreno? Ma wele se ke, xo rê îdare kem, derbas kem, roj bi roj, roj bi şikir bi naye. Şikir. Ti yo kokimêka kana verîn a. Ti verînan ra menda, eno şeklê to, halê to. Ha, wele verêna me kesim çin a, çend serrî te axayê mi çin o. Ha. Axayê mi çin o. Ju çêneka mi bîye 20 serrî, xo rê mêrde kerd. Ana xale, ana veyveke gurete, ana xase, xale de gurete. Mordemê min o, eqreba mi. Maya dêj mordemê, pîyê dêj mordemê min o. Ha, to domanî pêro reşawite şîyê, e? Kulî şîyê, kulî ez ca verda, kulî ez ca verda şîyê. Ey, ti ga nêverdê şêrê, to çi rê verda? Ma nêvnete, şikine verdê. Laj çînê çênan şikine xo rê mêrde kerd, ma kulî mêrde kerd. Pêro şîye, ti tenê menda. Tenya menda, binê bon tenya, tuk tenya. Ê, ti se kena tena? Ma se ke, xo rê zimistan şon lê çênek, amnan jêna îta. Şina ça zimistanî? Îstanbul. Îstanbul. Çêna mi jara şon lê çênek. Ey, ti Îstanbul de vindena, to rê weş o? Weş o, ma rind o, lê çênek xo rê nîşen ro, şono xebetîna, xo rê zerre der a. Ê, ti wexta şina Îstanbul, ti bêrî dewe nêkena? Nê, wele tabî ana bêrî ana kuçikij kena, kemerij kena, tabî. Ez wan kê şo welat. Hewayê xo etya weş o? Wele rind o, rind o, hewa ca çiqa weş bî, zey îtay hewa îtay nîyo, hewa îtay bambaşka. Wele ano germê îtay, o serdê îjay. Zaf rind o. Ê, ti zimistanî şina, amnanî yena? E, ez zimistan şona, usarî martê ca de, nîsanê ca de yena. Baş kena. Ti enî çi morîkê to ney xo wa mor? Anya şona. Anya şona, anya yena. Îstanbul de wexta anenê to ra nêvanê ena kam a, çi kes? Keyfê xo ênê êno, hên keyf kenê, vanê tu se rinda girê, se rinda. Wele. Hes kenê? Wele ê jî hes kenê. Ê jî hes kenê, keyfê xo ênê êno. Kofîya to esta, behsê kofîya xo bike. Wele kofî mi, kofî mi çê de verde çar temizî bî, gullik bî, anya bî. O çî êndî şî. Ê kulî hiç teze nîya. Xo rê teze, o girêda. To viraşta, he? Wele mi viraşta. Serê mi dejen cemedîna, xo rê mi na viraşt nê ser. He, semedê a jê ra. Ka ti eşkena ma rê akerê nîşan bidê? He, he. Ake ma vanê seyîn a. To viraşta, he? E, wele. Baş o wele. Destê to weş bê. Heq to ra razî bo, dest to jî weş bê. Ana jî mi herîna xo rê, peretî herîna guret. Ê, to va ende morîkî qeybî çi to ney xo wa? Enî çi mesela, enî mîyan de çi esto? Ci ra hes kena. A, ci ra hes ke kevilo. Wele. A jê ra. Zaf ci ra hes. Ê, jo heb nîyo, jo, di, hîrê, çar zaf. Zaf, zaf. Verde tay ra zaf bî. Verde tay ra zaf bî. Kulî şî. Şî, he. Amênê îta sê mîm tabî, henên zaf verde zaf bî. Şima eslê xo ça ra hamey? Eslê ma esas, wele ez esl nêzana îta bîya. Wele esas eslê mi verde ra îta der o. Se cayê ser de nêşa. Nêza ke mêrde kewt şiya. Yanî to xo dîyo nêdîyo, ti ena dewe de bîya? Bîya nêbîya îta de bîya. Bîya nêbîya îta de bîya. Ê, verî dewe seyîn bî, eyro seyîn a? Laj apê min o. Verî dewe seyîne bî, eyro seyîn a? Verde deqa de, verde bambaşka bîye. Nika Mesela şima nan çi viraştêne, yemek, wer çi pewtêne? Ma yemek mast bî, şit bî, do bî, ron bî, her çi bî ma werdêne. Pendîr bî, anika jî kulî xo no rê zevzî ser çi anê wenê, hernenê anê wenê. Nika ê goş pa nêkenê. Verde rêştike bîye, bîrî bîye, têşî bîye, her çi bî, her çi bî verde. Nika jî kulî bîyo makîne, kulî bîyo çî. Wile, ma. Her çi qedîyo, e? Tabî. O ver şî, pey ame. Endaklı. Ma. Mesela wexta meymanî, misafirî hameyne, şima se kerdêne? Ma misafir ameyne, şike zerre pir bî. Çik îşta dîne waştî pot dîne. Yanî her çî taze kê ra rehet bi. Zerfet potêne, lopik potêne, her çî potêne werdêne. Zerfet çi wo? Bijike. Bijike. Senî yena viraştişî? Virazenê, kenê mîşte, kenê binê sacî, pojenê, vejenê, zerre de vejenê, ro verdan ser wenê. Oo, rono teze? E, rono teze jî kan, ron teze. Dêna arê zimistan, dêna arê ron anîya zerre pir bî. Baş o. Eyro jo nêvirazeno? Virazenê, onca kî cû kî keyfê xo bêro bor, da virazenê danê ci. E, ti virazena? E, ma ez teyna ra çi viraz borî a? Mesela wexta ti şina Îstanbul ti virazena? E, tabî, bijika pojena. Pojena îne rê bena? E, wele bijika rê ronana, ron şanen ci pojen cin şon. Mast ernen ci rê, toraq ernen ci rê, cin şon. E, ti etîya pêro gêna, ti bena îne rê? Ma şo mîja xo rê pîya wenî. Ê, sax bî, weş û war bî, wekû bîn çîk vana? Wele ez en ço vajên, çî, her ço ka min vîr mi vato. Baş bî. Sax bî, weş û war bî, Heq razî bî. To jî weş û war, şima jî weş. Merhaba. Senîn ê, baş ê? Teşekkür ederim. Senîn a, rind a? Sağ ol, rind a. Weş o, îdare. Namê to çi yo? Namê mi Roket. Roket. Yavuz nêvan, Roket vana. Namê mi. Çi rê Roket? Namê mi de namê est. Ju Roket, ju Yavuz. E, çi rê Roket? Pîyê mi berdo nufus, Roket no pa, nufus memurî qebul nêkyo. Yavuz ê no pa. E, nufus memurî no pa? Nufus memurî qebul, vato no zaf tehlikeli yo. Roket nêbeno. E, raşt a yanî name Roket. E, to ra nika vanê Roket yan Yavuz? Vanê Roket, Yavuz. Aynı de namê mi est yanî. Mesela to rê sıkıntı çî nêvecîno, to ra vanê Roket? Nêvecîno, nê, Roket daha weş o. Daha weş o. Ya. Vallahi çî yo yanî zaf weş ma vacin Roket. Roket, namê mi Roket. Ne, Yavuz Roket de nama qolamış kena. Xuy nêkena. E, baş. Ti se kenê, ma rê behsê karê xo bike. Wala ma aşmê nê vaşa de uğraşmış bîm. Çînê mî, para verdam ci, tapul kemî. Am zimistan erzaqê mal nabiro. Nika şima eno pêro bi destan viraşto? No pêro destan viraşto. No pêro kem pîşt na motor a, lo de virazem, zimistan da mal. E, ena çi wa? Namê ena? Namê nê Gerzo. Nê, nê, ena. Namê nê Banukî ya. Balukî. Banukî. Banukî. Bi aye gênê, darenê we? Gênê dare, pê nanê piro, pê kenê pîşt. Pê kenê vila danê malî. Ayn. Yanî enê balyan pêro şima bi destê xo virazenê? Ma bi destê xo virazên. Ma. No het de ano erzenê pêser? Na, ta nan pêser, kem lo de, la no erzem ser şo vindeno. Vara vara ma da mal. E, çi rê erdo nênanê ro ano girz virazenê? E, no malê rind o coka. Hin daha rind. Yanî semedê çi ano pîl virazenê, berz virazenê şima? O berz virazenê, yanî alçax bi şilî dana piro kena sîya. Ano berz virazenê daha rind o. Nika karê şima henî qedîya? Karê ma xelesîyenê hêgay estê. Hêga xelesîyenê şo mal naraş. Ayn. Hêga estê? Şima çi newro? Ma kose ramito, payze ramito. Ma her serre ramenê yanî. Ha, dîrî çî ramenê, zaf nêramenê. Ardî estê yanî? Arda çî dîna ra virazena, ana wêm. Weş. Weş. E, pey ma de eyseno ay girzê makîne viraşto. O makîne viraşto, o balya. Makîne viraşto. Yanî eno bi destan, o bi makîne. O makîne viraşto, no ev desta viraşto. Wexta makîne bêr pere yanî danê? O jûya xo milyon û 250 ponta. Jûya dê. Şima a jê ra xo rê destan virazenê? Xo rê destan kîsî xo ra viraşto, xo rê xebetem, awilê ma xo rê heval topîm xelesem, xebetem, roj jû rê ma xelesna. Ewro sono. Yanî şima roj şinê kê joy rê virazenê? Kê rê yardim kemî nîya oncê lo de. Têdir virazenê? Têdir virazenê. Daha weş ne? Hewlo weş. Yanî karê şima pêrna têdir qedêno? Karê ma pîya ma xelesno. Ma emser pere nêdê pala. Şima baş kerdê. Ma baş kerd. Yanî zahmetî, emek şima vînenê. Emegê ma, zahmet ama qatilmiş bêm. Yanî emegê ma, ma nêda kesî. Baş o. Wek bîn rojî to senî vêreno? Öyle wek bîn îşte şu mal, nika ki no xelesena şu malî. Mal ki ame ke danga nara mal dolaşmî zêno. Ayn îşî ma windî o. Teber nêşinê, başka ca ro nêgeyrenê? Nêşa teber. Nêşinê. Nê. Ti zey namê xo Roket hareketlî nîyê, he? Nê, nê, verde zaf harî bîya nika rind. Ha, semedê a jê ra vato Roket, ne? Ay, domanê min, here bê, bê. Here bê, here bê, here bê. Awa, bêrê. Gelsene buraya. Gelin, gelin, çeker, gel, gel. Çend domanî estê? Mi jû çêneke, di layikî. He, Haq verdo. To namê îne çin o? Namê de Baran, namê de Bîrdal o. Namê çêneke jî Ezgî ya. Ezgî ya. Haq verdo. Çirê to zey Roketî çî nêno pa name? Nê, mi nêno pa. Gel, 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 yanıma konuşak da. Ya, pîyê îne Roket gereyê qilêş çî anim be. Yanî. He, wele semed o haw jû har o bîn haw bîyo baqil. E, baş o, tamam. Wek bîn çik vanê? Wek bîn teşekkür kena qatê xo kî. Ti welat ra wedar bîya, oy bermal, bermal, bermal. Ti şîya ez xedar bîya, oy berman, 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 oy berman, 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 oy delalam. Welat bî tu wêran bîyo, oy bermal, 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 oy delalam. Adir kotu zerkeyo, oy bermal, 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 oy delalam. Sihet weş, merheba to rê. Merheba. Seyînê, baş ê? Baş ê, Allah razî b. Şima senîn? Baş înşallah. Sağ ol, bê weş û war bê, baş ê. Namê to çi yo, ma to bişnas? Namê mi Feyzî, Feyzî Aris, ek namê mi Biro Aris geçiyor, yanî vîyeren çî de, înternet. Bira çi? Biro Aris. Ha, Biro? Aris. Biro Aris, yanî ek isim ma vaj, ek nome yanî. Ti bi xo kelaman nusnenê? E, ez nusena, ena kilam mi ena hel va, ene min a. Besteyê, sözê, muzîkê aîd min o, mi nuşta. Ti xo bi xo ti, yanî ti nusnenê, ti virazenê? E, ez nusen. Çi wext ra ti ano virazenê? Nuştiş fazla, yanî zîyad ra yo zaman nê, ma vaj 3-4 serr o ez nusena. Müzik olarak, müzikal olarak 15 serr, yanî nezdê 15 serr ez en gurî ken yanî. Ma spas kenê, sax bî, weş û war bê, vateyê to peyne esta? Ez zaf spas ken, berxudar bîn, şima umîyê ma zaf kêfweş bî, ma zaf pê bî şa. Ma her zaman en qede çî wazên. Temaşevan ma delalî, ma eyro dewa Şorika Cor de bî. Ma mîyan dew de geyrey, ma bî meymanê na dewe. Rocê ma gorê ma zaf weş derbas bi. Înşallah gorê zerrê şima kî bî bernamê ma. Ma hamey peynî bernamê xo, verê ma behsê enî çî bikerin. Ma nika eno wext de etya her ca hêşînayî bî, dewe bi xo zaf weşe bî, reynî bi xwezayê xo. Ma wexta dewan de geyrenê heme dewî, enê heremî de, ma vacin welat de heme dewî weş ê. Na dewe ke enê dewan ra jo dewe bî, zaf weşe bî. Ma geyrey, merdimê ku etya ciwenê îdarê xo bi zêde bi mal û weykerdiş kenê. Ardî çin yê, zey verê ardan nêramenê, hêgay çîk çin yo. Bax û bostanî, bostanay ke gorê kê ma vacin, gorê pey ku îdarê xo bikerê verê kîyan de nanê ro, tay nanê ro. Bi no awayî bi, dadîyê ma etîya roc di ray şinê bêrî kenê. Jo serê sibey şinê, ma vacin şodir de şinê, jo ke şan de şinê. Ma ê antî, ma îro bî meymanê na dewe. Heta bernameyêko bîn, heta cayêko bîn, heta warêko bîn. Bimanê xeyr û weşî de, xatirê şima.